Croeso I ychwanegu rhywun arall at y porth mynediad deintyddol. Noder. Ar hyn o bryd, dim ond ar gyfer ardaloedd Bwrdd Iechyd a Ddysgu Powys, Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro a Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda y mae'r porth mynediad deintyddol ar gael. Gwnewch yn siŵr fod unrhyw gyfeiriadau cartref neu feddygon teulu y byddwch yn ei nodi o fewn yr ardaloedd hynny. Noder. Mae unrhyw gleifion a bortreadur yn rhai ffug. Ni fwriedir unrhyw gysylltiad gyda phersonau go iawn, byw neu farw, ac ni ddylid tybio bod unrhyw gysylltiad o'r fath. Gellir newid iaith rhwng y Gymraeg a'r Saesneg. I wneud cais ar ran rhywun arall, dywyswch rhywun arall. Gallai hwn fod yn ffrind, cymydog, neu rhywun rydych chi'n gofalu amdano. Gallwch chi ychwanegu pobl eraill ar ddiwedd y cais. Noder. Os byddwch chi'n dewis rhywun arall, ni chewch eich ychwanegu at y porth mynediad deintyddol. Dywyswch parhau. Mae'r gwasanaeth hwn ar gyfer ychwanegu cleifion at y porth mynediad deintyddol, lle bydden nhw'n aros ar restr am ddeintydd sydd ar gael. Nid yw ar gyfer triniaeth frys. I gael ei hychwanegu at y porth mynediad deintyddol, rhaid i'r person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan, fod heb dderbyn triniaeth deintyddol arferol gan y GIG yng Nghymru yn y 4 blynedd diwethaf, fod yn byw mewn cyfeiriad yng Nghymru am fwy na 6 mis o'r flwyddyn, neu fynychu practis meddyg teulu yng Nghymru. Bydd rhaid I chi ddarparu'r canlynol, ei henw, ei cyfeiriad a chod post, ei dyddiad geni, ei rhif GIG, gwybodaeth am sut yr hoffech chi I ni gysylltu â chi ar ei rhan, enw ei meddygfa, cyfeiriad e-bost neu rhif ffôn symudol os nad oes gennych chi gyfeiriad e-bost. Gallwch chi ddod o hyd i'w rhif GIG ar y rhan fwyaf o ddogfennau neu lythyrau a anfonwyd gan y GIG. Gallwch chi hefyd ddod o hyd iddo ar App GIG Cymru neu drwy glicio ar y ddolen Sut I ddarganfod eich rhif GIG. Dywyswch dechrau cais. Mae neges triniaeth frys yn cael ei harddangos. Noder. Nid yw'r gwasanaeth hwn ar gael ar gyfer triniaeth deintyddol mewn argyfwng. Mae angen asesu a thrin argyfyngau deintyddol yn gyflym. Gall defnyddio'r ddolen GIG 111 Cymru ar-lein neu ffonio 111 eich helpu I ddod o hyd I wasanaeth deintyddol y tu allan I oriau yn eich ardal chi. Os nad yw hyn yn argyfwng, dywyswch nid oes angen triniaeth deintyddol frys arnynt. Dywyswch I ychwanegu eich enw cyntaf ac cyfenw ac yna parhau. Os byddwch yn dewis derbyn cyfathrebiadau drwy'r post, dyma'r cyfeiriad y byddwn yn ei ddefnyddio. Dywyswch I ychwanegu eich llinell cyfeiriad 1. Mae llinell cyfeiriad 2 yn ddewisol, a thref neu ddinas. Dywyswch sir o'r rhestr. Ychwanegwch god post, yna dywyswch parhau. Gall eich cyfeiriad e-bost gael ei ddefnyddio I fewngyfnodi eto a gwirio statws y cais. Bydd hefyd yn gadael I ni gysylltu â chi mewn perthynas â'r cais hwn. Rhowch eich cyfeiriad e-bost. Os nad oes gennych chi gyfeiriad e-bost, gadewch y blwch hwn yn wag.
Dewiswch nid oes gennyf gyfeiriad e-bost I gael mwy o wybodaeth. Dewiswch parhau. Rhowch eich rhif ffôn symudol. Dewiswch, hoffwn I chi gyfathrebu ym mi ar ffôn llinell dir, mwyn ychwanegu rhif ffôn llinell dir hefyd. Noder, os nad ydych chi wedi darparu cyfeiriad e-bost na rhif ffôn symudol, gallwch gysylltu â'ch bwrdd iechyd I reoli eich manylion. Dewiswch parhau. Dewiswch sut yr hoffech chi I ni gysylltu â chi. Dewiswch parhau. Dewiswch eich dewis iaith ar gyfer cyfathrebu ac yna dewiswch parhau. Gwiriwch fod y manylion a roddwyd gennych chi yn gywir. Dyma eich manylion cyswllt. Dewiswch newid wrth ymyl unrhyw eitem I ddychwelyd i'r sgrin honno I olygu eich manylion. Dewiswch parhau. Dewiswch I ddangos pwy rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan. Dewiswch parhau. Ychwanegwch enw cyntaf a chyfenw'r person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan. Dewiswch parhau. Dewiswch oes os yw'r person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan angen i'w deintydd I ddarparu mynediad I gadeiriau olwyn, rampiau, canllawiau, cymorth I drosglwyddo neu declynau codi. Dewiswch oes os yw'r person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan angen i'w deintydd ddarparu cadeiriau deintydd addasadwy neu fariatrig. Dewiswch oes os yw'r person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan angen i'w deintydd I ddarparu cymorth ychwanegol os ydyn nhw'n dioddef o ffobiau neu bryder difrifol. Dewiswch oes os yw'r person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan angen i'w deintydd I ddarparu cymorth iechyd meddwl neu gefnogaeth os oes ganddyn nhw anableddau dysgu. Os dewiswch oes, byddwn yn cysylltu â chi I gael gwybod mwy am y gofynion hyn. Dewiswch na os nad oes gan y person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan unrhyw ofynion arbennig. Dewiswch parhau. Dewiswch ydyn os ydyn nhw wedi cael triniaeth ddeintyddol arferol y gig yng Nghymru o fewn y 4 blynedd diwethaf. Hynny yw, ers y dyddiad y nodir. Noder, nid ydynt yn gwmwys ar gyfer y gwasanaeth hwn os ydynt wedi cael triniaeth ddeintyddol arferol y gig yng Nghymru o fewn y 4 blynedd diwethaf. Dylech chi gysylltu â'r practis deintyddol a gwnaethon nhw ymweld ag ef ddiwethaf a gofyn am apwyntiad. Dewiswch na os nad ydyn nhw wedi derbyn triniaeth. Dewiswch parhau. Dewiswch na os nad ydyn nhw'n byw yng Nghymru am o leiaf 6 mis bob blwyddyn. Yna dewiswch parhau. Noder, bydd angen iddyn nhw gyfrestru gan ddefnyddio cyfeiriad yng Nghymru, neu fod wedi cyfrestru gyda meddyg teulu yng Nghymru I ddefnyddio'r porth mynediad deintyddol. Os oes ganddyn nhw bractis meddyg teulu yng Nghymru, ewch yn ôl a dewiswch ydyn. Yna, dewiswch parhau. Dewiswch ydyn os ydyn nhw'n byw yng Nghymru am o leiaf 6 mis bob blwyddyn, neu newydd symud I Gymru a bod ganddyn nhw gyfeiriad parhaol yng Nghymru bellach.
Yna, dewiswch parhau. Dewiswch ydyn os ydyn nhw'n astudio yng Nghymru ac wedi diweddaru eu cyfeiriad a phractis meddyg teulu i ble maen nhw'n byw tra'n astudio. Yna, dewiswch parhau. Ychwanegwch ei dyddiad geni yn y fformat dydd, mis, blwyddyn, fel yr enghraifft a ddangosir. Yna, dewiswch parhau. Dewiswch ydw, a rhowch ei rhif gig os ydych yn ei wybod. Fel arall, dewiswch nac ydw. Os dewisir nac ydw, byddwch chi'n cael dolen dewch o hyd i'ch rhif gig, sy'n agor mewn tab newydd. Mae'n bosibl y gallwch chi hefyd ddod o hyd i'w rhif gig ar lythyr gan y gig, fel prescription neu lythyr apwyntiad, neu yn ap Gig Cymru os ydyn nhw'n ei ddefnyddio. Unwaith y byddwch chi wedi cael ei rhif gig, caiwch y tab hwn i ddychwelyd i'r porth mynediad deintyddol. Dewiswch ydw a rhowch ei rhif gig. Dewiswch parhau. Os yw eich cyfeiriad yr un fath â'r person rydych yn gwneud cais ar ei rhan, dewiswch y blwch ticio a bydd y cyfeiriad yn llenwi'n awtomatig. Os na, llenwch linell cyfeiriad 1. Mae llinell cyfeiriad 2 yn ddewisol. Ychwanegwch dref neu ddinas a sir o'r rhestr. Ychwanegwch gôd post, yna dewiswch parhau. Defnyddiwch y saeth i ddewis ei practis meddyg teulu o restr. Dewiswch ni allaf weld ei practis meddyg teulu ac yna gweler y restr lawn o bractisiau meddygon teulu yng Nghymru mwyn cynnwys pob meddyg teulu yng Nghymru. Pan fydd y restr yn cael ei dewis eto, bydd pob meddyg teulu yn cael ei gynnwys. Dewiswch y practis meddyg teulu, yna dewiswch parhau. Gwiriwch y manylion rydych chi wedi ei nodi. Dewiswch newid wrth unrhyw beth sydd angen ei newid. Bydd hyn yn mynd â chi yn ôl i'r sgrin honno i wneud newidiadau. Dewiswch parhau. Mae'r sgrin hon yn cael ei dangos unwaith y bydd y manylion wedi ei gwirio yn erbyn y rhif gig a ddarparwyd. Dewiswch parhau. Dewiswch ei dewis iaith ar gyfer triniaeth ac yna dewiswch parhau. Pa mor bell gallen nhw deithio mewn milltiroedd i gyrraedd deintydd? Rhowch ffigur a dewiswch parhau. Ydyn nhw'n dibynnu ar drafnidiaeth cyhoeddus? Dewiswch naill ai ydyn, neu na, yna dewiswch parhau. Gwiriwch fod y manylion a gwnaethoch chi ei darparu yn gywir cyn i chi eu cyflwyno, a dewiswch newid os oes angen. Os oes angen i chi wneud newid, byddwch chi'n dychwelyd i'r sgrin honno i wneud eich newidiadau. Yna, dewiswch parhau. Dewiswch ei hychwanegu at y porth mynediad deintyddol. Mae'r person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan wedi ei ychwanegu at y porth mynediad deintyddol. Bydd e-bost cadarnhau yn cael ei anfon atoch. Defnyddiwch y cyfeiriad e-bost neu rhif ffôn a ddarparwyd gennych i fewn gofnodi eto i'r porth mynediad deintyddol i reoli manylion a gwirio cynnydd. Diolch.